Cov me phooj ywg, tuaj txog pem toj siab no es tsom tej me roob me hav no rau nej saib na, hais tias tej me roob me hav no zoo nkauj npaum cas os. Ob hnub no es ntuj ho los kob puav nag lawm es nws pom mus tau deb zog na. Pem no ces nws yog ib lub resort, ib qhov chaw rau neeg, cov nab thooj thiauj tuaj pw ne yom. Tab sis ntawm qhov lawv cov resort no mas nws muaj cov pob zeb pob tsuas li no ces lawv mam li tuaj ua vaj ua tsev rau tej qho nws tsis muaj xwb ne yom. Ces qhov no yog ib lub pob zeb loj loj li no na, ces nws nrug deb deb ib qho li no ces hla tsis dhau ces lawv ua tug choj li no na, lawv ua tug choj no, tug choj no nyob saum no, ntsia los hauv no mas nws tob kawg nkaus li thiab na, nws tob thiab. Lawv ua tus choj hla ob thooj pob zeb nyob li no na yom. Ces lub caij uas ob hlis ntuj yog Valentine ntawd mas tib neeg coob coob na, tib neeg tuaj ua si lom zem. Tej no tej khub hluas nkauj hluas nraug tuaj sib tuav tes rawv taug tej niag me kev no na. Ho lub caij no ces yog lub tsib hlis ces nws tsis muaj neeg tuaj na, tab sis mas yog yus tuaj los yus yeej tau luag tuaj thiab, nws yeej yog ib qho chaw thooj thiauj, ib qho chaw ua si na. Teb chaws no mas lawv yog thaum yus tseem hluas hluas thiab yog yus muaj hluas nraug los yog yus muaj yus tus txiv na, nrog yus tuaj teb chaws no mas cua laj ntxiag xwb mas tsis laj nyob li cov me phooj ywg. Xav nyob ib hnub hnub kom lub sij hawm txhob khiav ceev ceev txhob maj tsaus ntuj nyob teb chaws no xwb na. Puag tim tej nej pom pom no ces yog lawv tej liaj tej teb lawv ua na. Ho hauv tej no ces tej me hav tsawb npog luas li nej pom no na. Cov me phooj ywg, tuaj txog pem roob no mas me cua tuaj txias zias kho siab zim xwb na. Cov me phooj me ywg, lam tsom tsom no rau nej saib, nyob nyob nej los txog sab Thaib nej cov nyob hauv Fem teb no na, es yog nej xav ua si no los nug kuv tau na, mam coj nej tuaj ua si na.